Okay, Leute. Nach der kurzen letzten Mission, ich meine, geht jetzt wieder ans Eingemachte. Pass auf, da hab ich jede Menge Einheiten. Und mein Plan war, was hat er gemeint? Wir müssen das östliche Plateau erobern. Da muss ich das Depot zerstören. Und das befindet sich natürlich da im Osten. Pass auf, der wird der kürzeste Weg. Aber wahrscheinlich auch der schlechteste. Und der da wahrscheinlich auch nicht so gut. Ready to attack. Da ist auch einer. Ja gut, ein Zeichen. Ich nehm an, wir müssen um rundum. Aber die Brücke da, was tut mit denen? Unit prepared. Möcht das weghauen? Attack! Da hau die Brücke weg. Okay. Wenn du das klar kriegst. Enemy in sight. Jawohl. Start the engines. Bumm, die Brücke ist weg. Da kommt keine Sau mehr um. Und die da vorne hat, die hau ich auch weg grad. Jawohl, Herr Oberst. Bumm, viere da. Weil wenn der Feind kommen muss, dann muss er von da kommen. Und dann ist er fällig. Attack! Attack, Baby! Gehen wir drauf auf die Brücke. Okay. Hey, der rumpelt schon. Attack! Jawohl. Start the engines. Die Damen, die Brücke ist hie. Commander? Ja, besser, wir sortieren. Mein Offizier auf die Ohren. Come on, come on. Ready to attack. Let's go. We are ready, sir. Engine. Unit prepared. Jawohl, Herr Oberst. Pass auf, ein Panzergrüppchen. Unit ready. Colonel. Moving on. Vorbei. Hol da um. Transport ready. Pass auf, mein Jeep auf die 2. Reparatur hab ich ja, oder? Ja, auf die 3. We are ready, sir. We are prepared. So, das Grüppchen da. Auf die 4. Und dann hab ich noch einen Greyhound. Der leichte Panzer. We are ready, sir. Den tut ma auf die 5. Artillery ready. Die Anti-Tank-Gun. Ah ja, die Kutschisten mal in der 4. Artillery ready. Okay, bumm, lass mich speichern. So weit sind wir schon mal. Colonel. Pass auf, die Bumm da unten. Da unten brauchst du sie nicht mehr. Quick. Die wollt mal da auf. We are ready, sir. Start engine. Den wollt mal in die Stellung. Ready to attack. Let's go. Und der Rifleman. Der kann vielleicht mal umschauen, ha? Was sagst du denn? Let's go. Sieht der da was? Oder ob er einen Sniper? Unit ready. Got it. Transport ready. Was hat denn der? Alles Mögliche, gell, aber kein Sniper. Unit ready. Transport ready. Gar kein Sniper. Ich glaub, in der vorherigen Mission haben wir einen Haufen Sniper gehabt. Ready to attack. Der hat keinen einzigen. Quick. Let's go. Hat die Herrschaften der Wehrmacht, seid ihr daheim? Jetzt war ich grad da. Quick. Let's go. Also sehen Sie nix? Let's go. Aha. Quick. Hopp, man ballert die munter. Hätt ich von da hinten kemmen. Let's go. Pass auf, so da unten. Drei Bomber. Und Fallschirmjäger. Zwei Ladungen. Ready to attack. Und da drum der ohne Mann, gell? Colonel. Ist das Zufall oder gehört das so? Yes, sir. Weiter, den will ich speichern. Colonel, let's go. Eliminate them. Er rennt rum, schön. Aber das aussieht. Die Anti-Tank-Gun. Fire at will. Er ballert rum, gell? Wie im Wilden Westen. Da oben ist da noch mehr hinten. Ja, da werden die vielleicht dort reinspringen. Hey, der bleibt gut. Dann kann ich die Kanone besitzen. Alright. Alright, baby. Wirf der Backel ab. Transport ready. Mit dann opfern. Come on. Wo mal? Dem ist schon was passiert. Wahrscheinlich wieder gleich hier. Er ist gefunden. Aha. Nebelwerfer. Yes, sir. Ready to attack. Eliminate them. Let's do it. All right, sir. All right, baby. So, gib den Saures, diesen Säcken. Colonel, quick! Colonel, Los. Ja, da geschmissen, oder was? Yes, sir. Let's do it. Oh, da hinten krieg ich eine Haubitze. Da ist ja. Zumindest eine. Artillery ready. Quick! Und der dann? Let's do it. Let's do it. Ready to attack. Eliminate them. Okay. Eliminate them. Oh, Freunde. Eliminate them. Attack. Start. Warum nicht? Got it. Ja, dort hat der Depp mit dem Nebelwerfer die Burg zerstört. Wo hat uns das gefunden? We are prepared. Ja, geht ein bisschen. Ready to attack. Yes, sir. Ready to attack. Let's do it. Let's do it. Eine da. Artillery ready. 15 Schuss, gell? Immerhin. Unit prepared. Okay. Artillery ready. Freunde, gibt den Saures. Der Sau. Und, das war der Tiger. Unit prepared. Und schon Tiger mit dann was. Verwirrer da. Oida, ein heißer Ritt. We are prepared. Ready to attack. Let's go. Welche Sau war das? Sappers ready, sir. Repairing. Artillery ready. Oh, Freunde! Der war der Nebelwerfer. Colonel. Artillery ready. Any orders? Eliminate them. Artillery ready. Und, Turmtiger? Der Saurus brennt. Aber ich sag, da unten, das war gut. Der Elefant. Ausgerottet. Ready to attack! Go, go, go! Aber ich muss für die Ferne aber nicht, oder? Artillery ready. Bei der Haubitzen. We are ready, sir. Die tun mer mal auf die 6. Artillery ready. Und die Reichweiten? Klang bis da oben, gell? We are ready, sir. Stop. Pass auf. Die tun mer mal speichern. Colonel. Let's go. Let's go, baby. Schau mich noch. Quick! Let's go! Fire at will! Artillery ready. Und, Mann? Hat der gesessen? Colonel! Quick! Oh, God damn it, should have slept better last night. Ich glaub, der ist genauso aufs Sinn gegangen. We are ready, sir. Go, go, go! Artillery ready. Colonel. Also, der ist fort, gell? Fire. Artillery ready. Okay, Mann, beseitigt. Ready to attack. Quick! Artillery ready. Du, geh, Kumpel, warte mal. Colonel. Artillery ready. Let's go. Ab, ja, das Bunker. Any orders? Den muss ich zusammenflicken. Repairing. So, Mann, ich komm mich da nimmer um. Commander? Hätt gekonnt gespeichert. Quick! Und meine Aufnahme, die läuft, gell? Mir ist aufgefallen, ab und zu bleibt sie mal hängen, das Luder. Fire. Ready to attack. Artillery ready. Any orders? Repairing. Kumpel, lad mich noch. Sappers ready, sir. Und der Jimmy Truck, der macht das. Ein Meister seines Fachs. Ich darf ihn grad gar nicht erwischen. Any orders? At your command. Eliminate them. Und? Mit dir da und du. Und Jimmy, wie schaut's aus? Wird sich bald was. Der möcht ein bissel übersetzen. Yes, sir. Come on, come on. At your command. Yes, Commander. Come on, come on. Any orders? Colonel. Pass auf, grad die Frage. Möcht en Jimmy schicken. Ja gut, seine Verluste. Any orders? Pass auf, das gespeichert. Ready to attack. Let's go. Und jetzt schaut er mal noch. Oh, God damn it. Should have slept better last night. Yes, sir. Quick! Ready to attack! Ready to attack. Und wer schießt so scharf? Unit ready. Wir sollen halt das probieren. Moving on. Mag bei Tobi, ja. At your command. Go, go, go. Bei Jimmy, du schleichst dich mal da. We are ready, sir. Mal schauen, was der Greyhound ausrichten kann. Ja, aber der Cowboy. Go, go, go! Also Bomben beherrschen, gell? Hinten bleiben. Unit ready. Aber was sagst denn? Ist doch gut. Ready to attack. Quick! Und quick, baby. Der Vierer. Yes, sir. Ready to attack. Quick! Oh, God damn it, should have slept better. Artillery ready. Colonel. Fire. Let's go. Ready to attack. Oh, die Deppen mit dem Moped. Artillery ready. Artillery ready. Aber die deutsche Pak ist besser, schön. Die hat 30 Schuss. Artillery ready. Und die Ami, die hat grad 20. Colonel. Let's go. Das ist ein guter Plan. Der Kiwi-Wong. Colonel. Let's go. Aber da vorn. Der Mann, der gibt doch Schweinereien. Quick! Quick! Und die Schweinereien, wo seid's denn? Quick! Eine vertrag ich schon. Let's go. Aha. Ich sog mal Anti-Tank. Commander? Come on, come on. Geh mal du vire. Der sägt e bissje weiter. Transport ready. Bei de Jeeps hab ich noch. Transport ready. Da kann sie hinfahren. Transport ready. Moving. Vielleicht sollt ma noch Waffe schicke, ha? Der do durchbriddelt. Yes, sir. Quick. Und bitte quick, sag du was? Quick. Come on, come on. Ja gut, ob der vorn geht, ballert er. Der Rotliffy. Transport ready. Okay, Mann. Holt's Murphy do. Dann sehn ma's gleich. Ja gut, hinten is gut, gell? Transport ready. Und der war vor Ort. Und jetzt wend einmal. Come on. Komm mit runner. Die sind do bis im Hinterland, die Säcke. Come on. Aha. Do unten irgendwo. Moving. Artillery ready. Was sagt denn, Kumpel? Erwischt du den? Ja, mich schon. Yes, let's do it. Unit ready. Got it. Ready to attack. Alter, der beschäftigt. We are ready, sir. Colonel. Enemy in sight. Ja, den Luder. Got it. Aber das war grad der eine, der so lästig war. Ready to attack. Let's go. Any orders? Repairing. Bei der Reparatur mal antreten. We are ready, sir. Sappers ready, repairing. Aber ich sag mal, wir haben noch freie Bahn, oder? Darf ich zu?